abangke hedi Umrangso kedam video si nangpaklang ponpo pulo. Anke hedi video ta edit selet ong ma hedi arjudingpik aphi si video ta ke-upload thulo, Umrangso Falcon Festival ta jut thu-etlo. Non ansi video ta upload ronglo. Ke-edit selet ajoinelo, lasi nonsi upload nang ronglo. Lapu abangke an nangchir thu onglo tang hedi salad, alu chutney, lahai pensi an kechopo pu jalo hedi, inghongnelo pu jalo ok. Lahai abangke nonsi ketun lang mati di. Anke time ta hedi 10:30 etlo, an kangchir thu onglo pu jalo, lasi non abangke alang abangke an kecholo. Anke lake hedi pha-ok akreng pen bokbok si salamji pu jalo hedi, lasi komat amatsi pha-ok aning kehang hedi comment section along nangpachini noi di. La pha-ok akreng pen bokbok ke hedi ne bongsi salam bomlo. Anke ne abangke pha-ok chochedet mati di, lasi neke chininedetlo le he. Komat anke hedi adap hedi Umrangso view langmepik ke adap lom ke hedi langtha jo. Morning morning he. Non abangke lap lang-ok aphu pen bokbok chutney je hedi, lasi salamlo. Anke ne abangke orange kecholo, adaplo kangchirlo mati di. Anke ne abangke hedi vo-ok hedi, local vo-ok hedi, ingsek dunji jat salam dunlo. Chomepik lason hedi. Anke hedi non abangke hedi netum ta han hai ta tun tanglaplo, sop tanglaplo mati di, ke an kechopo pulo, kangchir ong onglo chinilo. Lasi jo nanglang dun nang jo. Pipi han ma hedi salam hedi. Han serong phak-ok. Ok aphu chutney, salad. An kechopo pulo, an kangchir. An kecholo pulo di, lasi an kecho ke nangpaklang kledetpo pulo hedi, lasi ta ansi nangpaklang chotlo de. Ke non ma an chotang hedi photo hai enji pu jalo hedi, dak lang along ansi vanglo.